يوسف دابا غنكتشفوا المنتوج ديالك، تنتمنى انه يعجب المستثمرين ديالنا. لكن قبل ما تمشي عندهم نعطيك نصيحه واحده: ثق في راسك، ثق في مشروعك، هذه الفرصه ديالك. واحد موفق ان شاء الله. ان شاء الله. يلا كوراج. السلام عليكم. السلام عليكم. بونجور. سلام. سميتك؟ يوسف غانم. شونطي. مرحبا بك معنا وتفضل. ميرسي بوكو. البيتش ديالك. الصناعه التقليديه ميراث بلادنا، فخر ومفخره المغاربه، حرفه جدادنا. باقي عاقل فاش كنت صغير كنت كنمشي عند با سيدي في فاس كيبانوا لي الصناع التقليديين، لي زارتيزون، كل علاش خدام. كاين اللي خدام على البلاغي، كاين اللي خدام على الزرابي، وكاين اللي خدام على لي صاك ديال لو كوير. دازت الايام، دازت السنين، لقيت راسي مهندس معلومياتي، لقيت راسي ماتيماتيسيان، ولكن غير نافوار مع لا ماروكينري ني لو ماركتينغ. دونك انا كنت كنستعمل دي ساك دو كوير من المدينه القديمه كناخذهم. من ديما كانوا كيعجبوني هاد لي بتي ساك اون كوير بحال هكذا، كتعجبني لا فينيسيون ديالهم، كيعجبني لو ترافاي مانويل. ولكن مع الوقت، مع قوه الاستعمال، تيوقعوك دي بتي ديفو، بحال بعض المرات لو زيبر ما تيبقاش تحل مزيان، بعض المرات لي سناب، لي بتي اكسيسوار كي فون لا ديفيرونس، تيوقع فيهم مشكل، tu galères pour fermer ton sac. Il y a des petits détails qui m'ont dérangé. تلاقيت مع واحد السيد في المعهد العالي ديال الصناعه التقليديه، شرحت ليه لو بوزوان ديالي، ورافقني خلال واحد الاسابيع باش نصمموا اول حقيبه جلديه اللي كتناسب الالتزامات ديالي الشخصيه. دونك انا شنو وقع فاش خديت داك لو ساك؟ صحابي كاملين بغاو لو ميم ساك، كيطلبوني منين خديتيه، وعطاتني واحد الفكره زوينه. صايبت اون فيديو في مون كاراج باش نقدم لهم ديك لا بتيت هيستوار. و 2 mois après لقيت راسي بايع 100 صاك ومصور مع 100 واحد. ا كيلكو سيمين ديال ان لونسمون دي كومبان دو بريكوموند انترناسيونال، انا ومون اسوسي تفارقنا، وقعوا بيناتنا مشاكل وما قديناش نكملوا لافونتور اونصومبل. هذيك الفتره كانت من اصعب الفترات في حياتي، حيت كنت عقدت بزاف الامال على العلامه التجاريه ديالي ديك الساعات، وكان كيبان لي كاع ديك الخدمه اللي خدمت عليها بوندون 1 ولا 2 كتمشي ليا قدام عينيا. الحمد لله كانوا عندي المسانده ديال الاصدقاء ديالي وديال لا فامي ديالي. دزت باغ بيريود تري ديفيسيل. تماك فكرت كيفاش العلامه التجاريه تميز من العلامات التجاريه الاخرين. يوسف ريسبير اي ريبرون باش نسمعوك مزيان ونعرفوك اكزاكتومون شنو كتقول. Je dis pas que c'est pas difficile. On est tous passés par des moments difficiles. Continue. فين نرجع؟ لا مي كونتينيو دابا نيت. فكرت قلت في راسي كيفاش نقدر ندير اون مارك كيفاش سو ديستانغي دي زوتر، وفكرت في لا مارك نسميوها ميراتي، احتفاظ على الميرات المغربي. سي كوم سا كو ميراتي اي ني. En septembre 2019, je me suis retrouvé avec les premiers sacs que j'avais fait في المدينه القديمه, juste pour exister de nouveau. Et j'étais hésitant à revoir les ateliers avec qui j'avais travaillé, parce qu'il ne me restait presque plus rien. Et donc c'était ça, parce qu'on partageait les médias sociaux, et je me suis accroché. J'ai pu lever Love Money, j'ai pu lever 300 000 dirhams de Love Money afin de reprendre mon activité. J'ai atteint le même niveau sur lequel je m'étais séparé avec mon ancien associé, et j'ai commencé les campagnes marketing au mois de décembre 2019. Donc l'objectif d'Ixaat, c'était simplement exister. Moi j'avais en tête quelque chose de plus sophistiqué que ce que j'avais fait l'année d'avant. Entre-temps, Corona jette, les ateliers Hebso, on se retrouvait avec zéro stock, zéro vente. Et j'ai décidé de reconcevoir la marque de nouveau. Là, je rencontre Youssef, un designer 3D d'un calibre international. Il commence à reprendre mes modèles, il y apporte sa touche artistique. J'ai des centaines de milliers de vues organiques, sans publicité ni rien du tout. De France, d'États-Unis, partout dans le monde. J'ai des personnes qui me contactent pour la distribution, partout dans le monde. Saoudia, Australie, Nouvelle-Zélande, partout dans le monde. Donc là, je me dis. À partir d'une photo. Hein, comment? À partir d'une photo. Et donc, j'investis داك الشيء اللي عندي باش نطلع الكاليتي للماكسيموم، يعني بنفس الجوده ديال العلامات التجاريه الدوليه مصنوعه يدويا في المغرب، باش نقدر نكبروا من القيمه ديال الصناعه التقليديه في المغرب، حيت عندنا من احسن الصناعات التقليديين في العالم. Et en même temps, on a été contacté par l'incubateur. طلبوا منا نزيدوا واحد لا touche d'innovation في le projet. Et là, il y a eu des interactions par rapport à un smart bag. Donc on est en train de réfléchir comment est-ce qu'on peut rendre le sac هذا connecté, كيفاش يقدروا المستعملين ديالو ما يتوضرش لهم هذا le sac
وكيفاش نقدروا نعاونوا الناس غير من التليفون ديالهم يعرفوا شنو هما لي زوبجي اللي كاينين à l'intérieur. Donc l'objectif c'est inchallah في courant 2021 on puisse lancer هذا لو سمارت باك. مي entre temps هذا لو ساك ما بقيتش كنستعملو وليت كنستعمل هذا لو ساك. دونك هذا لو ساك سميتو انيق un modèle parmi 15 modèles اللي كاين عندنا في الكاتالوج ديالنا. وصلنا اليوم لواحد لا كاليتي qui nous permet d'avoir carrément du cuir hydrofuge. Je vous montrerai tout à l'heure comment. À part ça, on a un sac qui est très très fonctionnel, donc qui permet تحطوا فيه وسط le sac بلاصه l'ordinateur jusqu'à 15 pouces, بلاصه الباور بانك, les câbles, اي حاجه اللي كيستعملها le professionnel moderne. Alors je vais vous montrer le côté hydrofuge comment ça fonctionne. حنا جميع en tant qu'homme d'affaires ou là en tant que professionnel moderne, il nous arrive de prendre des cafés avec صحابنا والsac ديالنا في la table. بعد المرات كنكونوا حاطين même l'ordinateur. Aujourd'hui l'ordinateur malheureusement on n'a pas toujours trouvé une solution de le protéger, mais le sac on peut verser de l'eau ou là du café dessus وما غادي يوقع عليه والو. C'est un sac qui est hydrofuge. Alors je vous présente nos autres modèles. Donc on a un backpack qui s'appelle Moussafir. Alors انيق على ما ينشف شويه داك لو جبت ليه خوه. سي انيق en couleur bordeaux. Et العروسه ديالنا خليتها لا فان. En fait جوج عروسات هما انيقه انيقات. Voilà. Comme ça. اليوم تنقلب على le bon partenaire qui va permettre à l'artisanat marocain de rayonner à l'international. Je demande aujourd'hui 250 000 dirhams contre 5%, mais j'accorde plus de valeur à la personne qui va m'accompagner. Merci. تبارك الله عليك. ميرسي. انا في الاول فاش قريت لا بريزونطاسيون ديال البروجي ديالك قلت مع راسي انا هاد الدومين ما عنديش معاه. ابخي عاوتاني تنقولوا راسني ماشي دار شكوديا. اي شفت لا بريزونطاسيون ديالك وشفت لا باسيون ديالك. حنا جو بونس هنا كاملين دزنا من هادشي اللي تدوز منه بتات باقيين تندوزو منه. جو سي كو انتربروندر سي ديفيسيل بارفوا خصك تكون نايف ولا فو بور انتربروندر. انا هاد الدومين ما تنفهمش فيه ولكن كاين واحد لو كوتي ديجيتال اللي هضرتي عليه كي مانتيريس. هضرنا على لي شيفر بلوس دو ديتاي. Bien sûr. Bien sûr. تنفهم شويه في النوامر. Bien sûr. Alors la projection chiffre d'affaires, Inch'Allah pour 2021, c'est d'atteindre $1 million. شنو الميكانيزم انت اللي حاط اون بلاس باش pour t'assurer que كاينه اون غوفرنانس ديال لا كاليتي كو غتضمن الفوليوم اللي غيجيوك لي بريكوموند عليه. Alors l'atelier اللي اليوم حنا خدامين معاه depuis 3 ans. Donc c'est un atelier هو ماشي اللي بديت معاه، بديت انا في الاول بدينا قديمه. Oui, aujourd'hui كاين واحد. Capacité de production mensuelle c'est 2000 sacs. La projection personnelle d'Emirati c'est avoir notre propre atelier de prototypage, comme ça on peut prototyper plus rapidement et on peut avoir un minimum de production sans dépendre des ateliers. On marge entre 30 et 50%. يوسف الو انا بعدا واحد القضيه اللي بغيت نقولها لك قبل ما نسقسيك. عاودتي لنا اون هيستوار اللي زوينه بزاف، زوينه بارابور للمشروع ديالك، لان مشروع اللي كيربط التاريخ بالمستقبل، كيربط لا كولتور الثقافه بالتكنولوجيا، وهذه مساله انا في نظري اللي كبيره ومهمه، وفي نفس الوقت كيربط لو لوكس بلو سوسيال. انا السؤال ديالي هو هذا الشيء كامل علاش كديروا؟ علاش كندير هذا الشيء؟ علاش هاد التماره ضربه؟ صراحه جو سوي ان هوم كي توجور ايمي لا ديفيكولتي. كانوا عندي بزاف الامكانيات نمشي برا، اي بورتون جو سوي اتيري بار لي تشالنج. هذه اول حاجه. ثاني حاجه كنبغي نخدم بلادي. المغاربه on a واحد لا بوبولاسيون اكستراوردينير. On est très solidaire. هادشي اليوم Je suis devenu très émotif. Bref, le Maghreb, c'est un peuple extraordinaire et je me sens redevable envers mon pays. بديتي je suis persuadé que le premier produit ما كانش كيشبه 5% ديال هادشي اللي وصلتي ليه. لو ديرنيي ساك اللي جبتي باسكو هذاك في الاول ساك افيك تو لو ريسبي كو جو شويه مكشترف، مي هذاك لو نوفو ساك انيق. Maintenant, j'ai une question par rapport à, je sais que قلتي les premières livraisons درتيهم personnellement, mais واحد الوقيته il faut scaler, il faut faire des milliers de ventes pour justement atteindre le 1 million de dollars. Moi, je trouve que 1 million de dollars, c'est
réalisable. Maintenant, خصك بزاف الفلوس يمكن بوغ صعيبه واحد شويه فهمتي صعيبه pour la simple raison que pour atteindre هذوك الناس اللي غادي ياخذوا justement هذاك le produit ça a un coût. Est-ce que tu as déjà estimé هاد الساعه هادي هذاك le coût de conversion il est de combien? D'accord. Alors, mon équipe. Local اسمح لي local et international. D'accord. Déjà, pour répondre à la question des locales et internationales, l'objectif de chiffre d'affaires au Maroc, Inch'Allah, c'est 10%. Le volume global des ventes. Alors, au Maroc, on a des pistes aujourd'hui pour des cas d'entreprise, pour la B2B. Pour le coût d'acquisition, en fait, au Maroc, j'ai essayé des campagnes. J'ai l'impression de vraiment faire beaucoup trop d'efforts pour convertir au Maroc. Ma stratégie, c'est de pouvoir faire un grand volume de ventes à l'international pour que le client marocain il soit rassuré par rapport au coût du produit et qu'il soit tenté d'acheter. Okay. On estime pouvoir vendre un sac Mirati entre 30 et 50 euros de publicité sur les médias sociaux. Donc 50 euros de même pas coût d'acquisition. Ouais, bon, coût d'acquisition. C'est ça. 250 Tu peux nous dire c'est quoi le prix en fait parce que Bien sûr, bien sûr. dire ça te coûte 50 euros, Bien sûr. ok, mais si ça coûte 10 000, on s'en fout. Bien sûr. Ça Alors, coûte, ces modèles, Ouais. on est autour des 500 euros. Ok. Le sac à 500. Oui. Il t'a coûté. Alors, on est presque, je dirais, à 210 euros. Donc, juste en matière première et en façon. Ok. Merci beaucoup. On voit, comme tu disais, l'entrepreneur passionné qui a envie de produire tout et en plus qui a envie de montrer ce que le Maroc a de meilleur. La maroquinerie, ça vient de chez nous. Donc, bravo. Donc, moi, je trouve ça vachement bien. Se positionner sur le luxe et l'international, c'est très malin. D'accord? Pourquoi? Parce que les marges sont élastiques. Donc, si tu as des coûts de 210 aujourd'hui, quelqu'un qui achète un sac à 500 euros, c'est extrêmement cher. Mais quelqu'un qui peut se le payer, il paye 500 ou 600, c'est la même. C'est ça. Tu vois, mais en termes de marge, pour toi, c'est pas la même. Mais le prix, on pourra en parler plus tard, etc. C'est toujours une question de l'offre et de la demande. Donc, si tu as de la demande, tu auras de l'offre. Tes problèmes de production, tant que tu as de la demande, c'est des bons problèmes. D'accord? Mais je vais laisser Yin parce qu'elle a beaucoup d'idées là-dessus. D'accord. Et merci beaucoup. Merci. D'accord. Merci Youssef pour cette présentation. Vraiment, ça fait plaisir de voir tant de passion. Vraiment, on la sent, on est en train de la vivre même. غادي نهضر بالعربيه دابا باسكو نهضروا على بلادنا الواجب لا باسكو عندي المهم عندي هذا لو بوين بزاف الواجب يعني عندنا واحد الواجب لبلادنا باش سورتو الشباب اللي كيكونوا تتاح لهم فرص كبيره انهم يتعلموا ممكن يخرجوا برا ويستافدوا كل شيء كترجع للمغرب كتقول يعني عندي واحد الواجب اللي انني خصني نردوا لو جيف باك كما كيقولوا في هذا السياق غادي نهضروا على واحد القصه وقعت لي لا سيمين ديرنيير كنت مشيت لمدينه قديمه فاس هاد المره ملي مشيت سيتي ديفيرون باسكو سي لو كونتكست دو كوفيد و سيتي تري تريست فريمون لي ماغازان محلولين كلشي كاين مي يا بيرسون كي اشيت وابخي كنشوف زعما كنقول لك واخا ميم سي يا با دو توريست سي زارتيزون مازال كيفيقوا في الصباح وكيديروا الواجب ديالهم دونك قلت كاين واحد الواجب اللي حنايا داكشي علاش مانتيريس بوكو ا طون بروجي حيت بالنسبه لي انا واجب علينا ان هادوك لي زارتيزون نردوا لهم الاعتبار ونفتحوا لهم افاق جديده فين يقدروا هما يبيعوا ويقدروا هذاك الميراث اللي بناوه باسكو هما اللي بناوه يقدروا تكون لا كونتينيتي ديالو اترافيرنا هنا فين لا تكنولوجي كتجي باش تاخذ المشعل كما كيقولوا كتحمل لو فلومبو اللي غادي يكمل من بعد c'est un moment historique. On rentre dans l'émotionnel parce que je suis très émue en disant ça, mais vraiment, on est en train de vivre un moment historique. درتي واحد اللعيبه شويه زوينه هي زواق تبيع الزواق جوستومون هو اللي خلى aujourd'hui la perception ديال هاد الناس هادو اللي كاينين هنايا جو سوي سور كو ما غادي تكون بقيتي لاز هذاك الساك المكشتر ما غادي il n'aurait pas le même impact mais ça montre aussi منين بديتو فين غاديين وفين باقيين غادي تمشيو. C'était quoi le deal? C'était Donc le deal c'est 250 000 pour 5%. Pour 5%. Ouais. انا كنقترح 100,000 درهم اللي هي نقدر نستثمرها في هذا المشروع مع الزملاء ديالي نشوف شنو هما يقدروا يديروا. انا 100,000 درهم ولكن راه غادي نتبعك عليها Tu passes. غادي نخرجها منك. هاي 100,000 وحده اخرى هاي 400,000.
ايوا صافي شحال تعطينا انا ما عندي لاش انا دابا. خلينا لك ولا ماشي ما ولكن عندي ديك لاش. 5% زيد تتفاهم وزيد. معنا فيها. لا انا كاين اللي عاون حنا بغينا نعاونوا غير شوف معنا داك الشيفر. J'ai pas de problème par rapport aux chiffres. J'ai même des propositions à l'étranger qui sont très intéressantes, mais je suis ici pour vous. Donc, on peut faire le deal de 500 000 dirhams pour 12%. On est à combien là 400 500. On est à 400 000 actuellement. Moi je suis à moi aussi. 100 aussi. 100 aussi. 100 aussi. bah, Donc, yeah. 500 000. 500. 500 يلا 500 000 pour 12%? si oui, 15%? 15%. Adjugé. Adjugé يلا tu les mérites C'est dommage qu'il n'y ait pas qu'il y ait le Covid, j'aurais aimé vous tendre la main. انا كنت غادي نعمل قبيله ما كان الكوفيد On se voit plus tard. On se Merci. voit plus tard. Merci à vous. beaucoup, Youssef. Au revoir. et je vais t'acheter un sac الساك انا ما merci. شتينا والو. فين هو الساك ديالنا؟ Je vais vous. المهم, on en parle. ah là الساك يعني خرب لي فلوسي. ah va lui acheter حمزة